List apostoła Pawła do Rzymian, rozdział 14. A tego, kto jest słaby we wierze, przyjmujcie, lecz nie po to, aby sprzeczać się wokół spornych kwestii. Jeden bowiem wierzy, że może jeść wszystko, a inny, będąc słaby, jada jarzyny. Ten, kto je, niech nie lekceważy tego, który nie je. A ten, kto nie je, niech nie potępia tego, który je, bo Bóg go przyjął. Kim jesteś ty, że sądzisz cudzego sługę? Dla własnego pana stoi albo upada. Ostoi się jednak, gdyż Bóg może go utwierdzić. Jeden bowiem czyni różnicę między dniem a dniem, a drugi każdy dzień ocenia jednakowo. Każdy niech będzie dobrze upewniony w swoim zamyśle. Kto przestrzega dnia dla Pana, przestrzega, a kto nie przestrzega dnia, dla Pana nie przestrzega. Kto je, dla Pana je, bo dziękuję Bogu, a kto nie je, dla Pana nie je i dziękuję Bogu. Nikt bowiem z nas dla siebie nie żyje i nikt dla siebie nie umiera. Bo jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy. Jeśli umieramy, dla Pana umieramy. Dlatego czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Pana. Gdyż po to Chrystus umarł, powstał i ożył, aby panować i nad umarłymi, i nad żywymi. Dlaczego więc ty potępiasz swego brata? Albo czemu lekceważysz swego brata? Wszyscy bowiem staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Jest bowiem napisane, jak żyje, mówi Pan, ugnie się przede mną każde kolano i każdy język będzie wysławiał Boga. Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. A tak już nie osądzajmy jedni drugich, ale raczej uważajcie na to, aby nie dawać bratu powodu do potknięcia się lub upadku. Wiem i jestem przekonany przez Pana Jezusa, że nie ma niczego, co by samo w sobie było nieczyste, tylko dlatego, kto uważa coś za nieczyste. To dla niego jest nieczyste. Lecz jeśli z powodu pokarmu twój brat jest zasmucony, już nie postępujesz zgodnie z miłością. Nie zatracaj swoim pokarmem tego, za którego umarł Chrystus. Niech więc wasze dobro nie będzie bluźnione. Królestwo Boże bowiem to nie pokarm i napój, ale sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym. Kto bowiem w tym służy Chrystusowi, podoba się Bogu i cieszy się uznaniem u ludzi. Tak więc dążmy do tego, co służy pokojowi i wzajemnemu zbudowaniu. Z powodu pokarmu nie niszcz dzieła Bożego. Wszystko wprawdzie jest czyste, ale staje się złe dla człowieka, który je ze zgorszeniem. Dobrze jest nie jeść mięsa i nie pić wina, ani żadnej rzeczy, przez którą twój brat się obraża, gorszy albo słabnie. Masz wiarę? Miej ją sam u siebie, przed Bogiem. Szczęśliwy ten, kto samego siebie nie potępia w tym, co uważa za dobre.
Lecz kto ma wątpliwości, jeśli je, jest potępiony, bo nie jest wiary. Wszystko bowiem, co nie jest z wiary, jest grzechem. Wszystko bowiem, co nie jest z wiary, jest uczynkiem ciała. A my mamy na duchu polegać i kierować się miłością, bo wiara jest skuteczna przez miłość. I wprowadzajmy pokój, dążmy do pokoju i czyńmy pokój. I poddajmy się Duchowi Świętemu. Bardziej przenikną nasze życie. Poddajemy Ci nasze umysły, nasze pragnienia, nasze dążności. Duszymy wobec Ciebie nasze serca, świadomi słabości naszej. Chcemy wzajemnie naszą słabość zakrywać miłością. Nie kłaśnijcie zgorszenia. Chcemy doświadczać Twojego panowania i chcemy Twoje panowanie obrazować na ziemi dla ludzi, którzy Ciebie jeszcze nie znają, aby poznali dobre dzieła w nas, jako dobre, jako dzieła Ojca, dobrego Boga, by Mu nie bluźnili, zwłaszcza przez nas. Chcemy Twojej mocy, Panie, także doświadczyć. Każdą ciemność skruszyć, każdy mur, każdą broń wykutą przeciw nas obalić, każde kłamstwo rozjaśnić, rozświetlić Twoją prawdą. Potrzebujemy Ciebie, Panie. Potrzebujemy zrobić Tobie miejsce w naszych sercach, w naszych wnętrzach. Zawładnij naszymi duszami, Panie. Zawładnij naszymi sercami. Mieszkaj w naszym ciele. Niech ono będzie świątynią, w której
oddawana jest chwała, której płonie ogień na ołtarzu. Witamy Cię, zadatku przyszłej chwały przez Ojca dany. Witamy Cię, przyczyno każdej naszej dobrej zmiany. Witamy Ciebie, Twórco, osobowa miłość Trójcy. Witamy Ciebie, Boża Iskro. Możesz zrobić wszystko. Wierzymy Tobie. Możesz zrobić wszystko. Zgadzamy się. Zgadzamy się. Witamy Ciebie jako tę miłość, która rozlewa się w naszych sercach. Witamy Ciebie jako dar wiary, który uzdalnia nas do chodzenia w wierze, do wykonywania dzieł Bożych w naszym życiu. Do tego, by Twój lud, Twój Kościół uzdrawiał, uwalniał jeńców, wyswobadzał i wprowadzał ich na wolność do światła. Witamy Cię, jesteś Słowem wcielonym. Witamy Cię, jesteś tym samym życiem, które Jezusa Chrystusa wzbudziło z martwych. Jesteś mocą, jesteś królem, jesteś prawdą, jesteś życiem na. Jesteś życiem dla. Duchu ożywiający, duchu żarze, duchu ognia, przyjdź prowadź nas. Czcimy Ciebie. Pieczęci przyszłej chwały, zadatku pełni Królestwa Bożego. Załóż pieczęć na mym sercu, załóż pieczęć na mój palec, załóż pierścień. Przyoblecz mnie sprawiedliwością swą, klejnotem swego ducha. Przyoblecz mnie, rozpalaj mnie ogniem swym. Rzuć ogień, Panie, niech płonie w sercach naszych, w sercu Twego Kościoła. Niech rozpala się, niech płonie ogień na ołtarzu. Oblecz swą oblubienicę mocą, oczyść, uświęć. Ty mówisz do nas, zatańcz, zatańcz, Szunamitko, zatańcz. Ty mówisz, że jeden kosmos, jeden paciorek Twojej oblubienicy zachwyca Cię.
serce chłania, że jest jak lilia, jak narcyza roku, że cała jest piękna. Niech będzie gotowa. Witamy Cię, zadatku przyszłej chwały, przez Ojca dany. Witamy Cię, przyczyno każdej naszej dobrej zmiany. Witamy Ciebie, Twórco osobowa, miłość Trójcy. Witamy Ciebie, Boża Iskro, możesz zrobić wszystko. Namaść swoją oblubienicę, wylej olej na jej czoło, wylej olej na jej palce, wylej olej na jej ciało. Niech będzie namaszczona, niech wonność rozlewa się balsamiczna. Przewiej swój ogród, Panie, przyjdź. Skosztuj z miodu, skosztuj mleka i rozraduj się Twoim Kościołem. Ponieważ Ty wszystko stworzyłeś i wszystko powstało z Twojej woli i dla Twojej chwały. Ponieważ okazałeś się wiernym, pełnym miłości i łaski i dobroci Bogiem i pociągasz nas ku sobie i wydobyłeś nas z błota grząskiego. Kiedy Twoja oblubienica obnażona, skrwawiona, porzucona, Ty powiedziałeś do niej: żyj, żyj, rośnij, żyj. Ty nie gardzisz tym, co słabe, tym, co pokorne. Tego serca nie odrzucasz, Panie. I mówisz: przyjdźcie do mnie wszyscy. A ja dam Wam ukojenie dla dusz Waszych. Ty więc obmywasz swoją krwią. Nie zawahałeś się, by oddać życie za swoją oblubienicę. Dziękuję Ci, Panie, gdyż gniewałeś się kiedyś na mnie, lecz gniew Twój ustał i pocieszyłeś mnie. Jesteś moją twierdzą, jesteś moją skałą. Chronieniem moim jesteś Ty. Przyoblekasz mnie w szaty sprawiedliwości i obiecujesz nie pamiętać już więcej moich win i grzechów. Ciebie namaszczenie, które jest osobą. Witamy Ciebie, co przenikasz całą głębię Boga. Witamy Ciebie, czas już scenarzysto, działaj szybko. Witamy Ciebie, święte świętych w nas. Obecność Twa. Witamy Ciebie.
sobą. Witamy Ciebie, co przenikasz całą głębię Boga. Witamy Ciebie, czasu scenarzysto, działaj szybko. Witamy Ciebie, święte święty w nas, to obecność Twa. Obecność Twa, witamy Cię, witamy Cię, czcimy Ciebie, Panie, czcimy Ciebie, Tobie hołd, wszelka chwała, cześć i hołd, tylko Tobie, Panie, wszelka chwała, cześć i hołd, tylko Tobie, Panie, wszelka chwała, cześć i hołd, tylko Tobie, Panie, wszelka chwała, cześć i hołd. Do Ciebie należy moc i potęga, cześć i majestat. Króluj. Władaj. Dzieje się. Niech każdy Twój
Boże rządy. Niech ziści się Twoja dobra, miła, doskonała wola pośród nas. Niech ziemia będzie pełna poznania, jaki dobry, wspaniały, miłosierny jest nasz Bóg. Do tych naczyń i niech staną się opływające. W Twoją obecność, w Twoją chwałę, w Twoją świętość, w Twoją łaskawość, dobroć i w Twoją moc. Pan jest pasterzem moim, czego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasienie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim. Niczego na niwach zielonych pasienie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasienie, nad wody Alleluja.
niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pal się mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Wszechmocny,
Rozpal ogień, Panie, w moim sercu już. Niech jasno płonie, chwaląc Ciebie wciąż. Wszystko, co posiadam, jest własnością Twą. Niech mnie Twe ręce mocno objąć chcą. Jedynie Ty jesteś Bogiem, jedynie Ty jesteś Królem, jedynie Ty jesteś Panem. Ty, jedynie Ty, jedynie Ty jesteś Bogiem, jedynie Ty jesteś Królem, jedynie Ty jesteś Panem mym. Ty, jedynie Ty, jedynie Ty. Ty jesteś Panem mym.
Bogiem, Ty jesteś Królem, Ty jesteś Panem mym, Ty jedynie Ty. Tobie Jezu ukochany, Tobie Jezu jedyny, Tobie Jezu kochany. Gardziłeś mną, ale podniosłeś mnie, obmyłeś i przeobląkłeś w swoją sprawiedliwość. To daję Ci serce, daję Ci życie, daję Ci pieśń, daję Ci serce. Daję Ci życie, daję Ci pieśń. Wonnym kadzidłem dla Ciebie, Panie, niech staną się. Wonnym kadzidłem dla Ciebie, dla Ciebie.
skoro przyoblekłeś swoją oblubienicę w szatę sprawiedliwości, skoro obuwasz ją, przepasujesz pasem prawdy. Umacniasz nasze palce do walki. To będziemy chodzić twoimi drogami. Będziemy stawiać stopy na ziemi, którą nam dałeś, i ogłaszać twoje panowanie. Ogłaszać twoją świętość. Nasz Bóg jest święty, niezwykle święty. Nasz Bóg jest święty, alleluja. Nasz Bóg jest święty, niezwykle święty. Nasz Bóg jest święty. Mamy pełną zbroję Bożą. Baranek jest.
pieśnią mego życia, królem wiecznym on. Niepojęty w mocy swej, w nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj, gdy sam mi podał dłoń, by zwyciężać w każdy dzień. Wolność Chrystusowa, niech rozlewa się woń poznania,